Jani jenek cihna parawanteng ning kandang pamutran. Wénten adi titiang jaga wénten ring jagat pamutran, Bongkas. Mangda jenek raris rika. Bongkas, sampun. Apan kerta tan hana nikanangke. Mangda wénten raris pamargin yadnyané punika. Yatika pasek gading kita ajujuk akena nikanang pamutran. Inggih, titiang gumanti jaga ngiring. Minakadi arin Palungguh Ratu jujuk sané bawa jagat pamutran. Yata ngrastiti nikanang kerta. Tumadak tumadik sangkaning arin Palungguh Ratu kéné ngantuk ipedak jana prasida titiang ngrastiti ring jagat pamutran. Nang Hyang Jero. Inggih. Pasek batu hyanging gelagah. Inggih. Adi Palungguh Ratu. Yata jumeneng marawanteng nikanang gelagah putih. Patut Palungguh Ratu ngélingin minakadi jagaté ring gelagah putih. Yatika nimitanyan kita pinaka ngameling kerta. Inggih, Tuan Ibu Patut. Nanging kertané di gelagah. Nggih. Yatika kana maka putran sira ranten inganika. Sapunapi antuk kapijang minakadi ring arin Palungguh Ratu. Yatika lamakané sigra kita bebraya ngrastiti wénten raris pasemetonan Idané minakadi lugra titiang Ida Dalem Darmaji madué putra. Yata nurunatan cintal sira Betara Pingit maka penelasan ira. Iya, oké, wénten. Iya, Ratu Betara Pingit sané malinggih-malinggih ring ajeng nunas lugra titiang ngojah minakadi pusbatan paduka. Yatika maka ngameling nikanang kerta nikanang pamutran. Patut kadi linggih. Ngelingi sané baos ring jagat pamutran. Patut. Mangkana, mangkana maka saha uninga. Inggih, Kuman. Nanging. Patut. Yatika maka pisaman sira dalem lawan sira panjak bersama ketekaning sira pasek maka.